Tapi iyatu sakratul maut e engka pakkuragana te nawedding malomo nolo iyatu. Engka pakkuraga. Aga pakkuraga? Berupa doa. Iyanatu ampai engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta untuk sakratul maut itu, termasuk salah satu surah yang bagus dibaca itu surah Bara'ah. Surah Bara'ah. Termasuk itu kita dianjurkan itu. Iyami ko tau ipamadang surah Yasin. Iya, jadi kita kadang bacakan surah Yasin, cuma baca ko baca surah Yasin ko tau madang, iya ko nadapi kalimat mubin, leppangi, nappa tillau doang. Deni baca bawang, pamega tu tau baca surah Yasin ko tau ipamadang na baca bawang. Mestinya itu setiap kalimat mubin itu kita singgah. Kan akkapitu tu ko surah Yasin. Itu kalimat mubin termasuk fi dhalalim mubin. Leppanni, illau doangengngi ero tau. Makkeda pokok iya lasa paccappurenna talingi kemudahan mulai. Tapi iya ko iya tania lasa paccappurenna tajadikan syafaatnya surah Yasin untuk bisa menyembuhkan dia. Pamega to tu tau nasanganyo bacang Yasin mate matu. Tania pabbunuh tau iya tu surah Yasin. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah tazkiratul maut yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ri lalenna iya onrong masegenaewe napasita rupaki Puang Allah Ta'ala, sikira-kira akkatta nennia minasa untuk millau doangengngi alena almarhum, sekaligus mammagi-magi na engka dua tellu barakka paddissengeng wedding ilolongeng untuk iala bokong tamawari moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae teppaja mangillau doang lao ri Puang Allah Ta'ala. Sarekkoammengngi umma'na engka ipassalama dalam tahapan perjalanatta idi, alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur, kemudian di mahsyar, kemudian perjalanan ke mizanullah, siratal mustaqim, kemudian antara surga sibawa neraka. Jadi, iyatu tau matewe nappai sitengnga alalengenna. Tassakamai makkeda, iyako mate tauwe sudah sampai. De. Jadi, alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur. Matu akkabangkitan, kemudian ipasipulu tekko padang mahsyar. Setelah itu, mizanullah, dihisab. Setelah itu kemudian siratal mustaqim, kemudian antara surga dan neraka. Jaji mabela mopa tu alalengengnge nappai mattawa dua. Narimakkuannanaro, iyatu kibburu iyasengngi onrong mattajeng. Magi niaseng onrong mattajeng adalah menunggu untuk kebangkitan, sekaligus natajengngi amala madecenna purae najama, sibawa engkae amala madeceng napigau keluargana almarhum atau almarhumah iya engkae nasalai, itu akan dia dapatkan selamanya. Jadi, alena keluarga besar almarhum macca mala akkuraga, sarekkoammengngi nawedding alena tomatoanna engkai de napaja mallolongeng deceng. Apa iyako mate tauwe tu, Pak, Bu, leppangngi dosana, tapi amala'na wedding mopa jalan terus. Makanya amala kaminang maladde napominasa tau matewe tu adalah pahala sedekah. Nasaba iya meniro wedding, iyako sempajang dena nacocok, walaupun engka tau panrita dua tellu palabai, tapi jumhur ulama tidak membolehkan. Pahala haji engka mopa palabai. Makkeda wedding hajiang tau matoatta namo mate. Kemudian passidekka manessa. Puasa, iyami ko engka inrenna, selama tidak ada utang puasanya itu tidak boleh. Kemudian iyaro sahaba'na nasalai wettunna tuo tetap menyambung silaturahmi. Kemudian iyaro sitongenna yasengnge amala, Pak, Bu, modala untuk idi tau tuoe makkokkoe. Memang penting engka yaseng amal yang kita bersahabat ki. Jadi usahakangngi nengka yewa massahaba. Kega yaseng yewa massahaba, wedding jaji ayat Quran atau surah sering kita baca, maka dia bersahabat dengan kita. Bismillah, namo bismillah mi amalkan. Bismillah ibaca minimal 100 kali dalam satu hari. Iyako massahaba ki siba bismillahirrahmanirrahim, maka itu najagaiki de nako balino, namokko laleng kuburu dan sampai di yaumil akhir. Tapi engka surah, iyanatu Suratul Mulk, ko massahaba i tauwe iyatu, okki laleng kuburu, de nakenna pacalla kuburu. Iyanatu ampai tau panritata naanjurkangngi makkeda jalalo na de mubacai Quran Suratul Mulk, Tabaraka, sekali saja dalam sehari semalam. Jadi tasapparengngi onrokki onroi wedding onroi bacai. Iyako makkeda sibuk ka iya ko purai subuh, purapi assara tabacai. Iyako sibukki okoro purapi mangaribi tabacai. Iyako sibukki purapi issa. Kenro-kenro engka wettutta wedding tabaca iyaro sura tabacai. Karena ini surah disebut dengan surah Al-Munjiah. Yasengnge Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. De nakenna te pacalla kuburu narekko naamalkan iyaro. Jadi itu salah satu surah yang istimewa. Makanya engka memang tu dua tellu, termasuk engka ayat naistimewaka Puang Allah Ta'ala, engka surah naistimewaka Puang Allah Ta'ala, engka wettu naistimewaka Puang Allah Ta'ala, engka to bacaan naistimewaka Puang Allah Ta'ala. Iyako wettu naistimewaka Puang Allah Ta'ala, ko melo ittama subuh, kanja ladde tu wettue. Makkedai ko Korangnge, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Puang Allah Ta'ala memang to millauwi atanna koro beristighfar. Iyako alena millauwi pasti natarima istighfarta. Pada elona makkeda ko Pak Bupati molliki memmalengi bantuang, iyako tollo pasti nalengi nasaba alena memang to janciki. Makko matiro Puang Allah Ta'ala, engka wettuna Puang Allah Ta'ala memang to tajengngi atanna untuk beristighfar. Kega wettu? Di waktu sahara. Yasengnge sahara, Pak, sekitar 15 menne melona tama subuh. Itu waktu yang paling istimewa. Iyanatu ampai engka yaseng makan sahur. Yasengnge makan sahur, makan di waktu sahara. Jadi yasengnge makan sahur, Pak, sekitar 15 menne melona tama subuh. Iyatu makanja ladde. Yonri manre subuh. Cuma mega mitau-mitau, asa cedde ladde wettu. Magampang takkalengi. Anre moki ko tette tellui namo dua penne tanre de to namaregaga. Tapi iyako macawe ni tama subuh, alani karoma tellu batu sibawa air putih, kemudian kita niatkan sahur. Jadi ilolongengi barakka'na di waktu sahara, yang kedua yaccoeri toi Nabitta sahur dengan makan kurma, kemudian yang ketiga ilolongeng toi barakka'na dengan makan di penghujung waktu sahur. Iya. Jadi, iyo poko nappaki melo manre, iya magala-gala e manre macipi memang. Iya, nasaba cedde mani wettu. Iya, jadi dena marigaga manre moki sebelumna tette 3 silahkan makan. Aja taniakangi sahur. I macawe pittama subuh matu, sekitar 5 menit sebelum imsak, nappaki sahur. Talolongeng tu barakka'na ero. Itu berkahnya. Aga parellu ibaca koro, aga kaminang makanja, istighfar. Wedding tabaca astaghfirullahal azim. Iya ko iya malampe-lampe, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko meki makanja, makkedai Nabitta sayyidul istighfar. Pangulunna istighfar e. Apa engka tu sayyidul ayyam, pangulunna essoe, esso Juma. Iya ko sayyidul istighfar, pangulunna istighfar e. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jadi iyaro makanja ladde ibaca. Iya to paddoang makanja ibaca ko tudangi pakkatobba ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Makanja. Makanya saya sebenarnya sering sampaikan itu ke teman-teman yang biasa khutbah Jumat. Makkeda iyaro idi pakkatobbae ko katobba kedua, makanja ko mettettaki tudang. Palai siddi menne tudang okkoro untuk mengambil khutbah kedua. Nasaba okko itu wettu makanja ladde yonroi millau doang. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge millau doang. Iya. Alengngi kesempatan, maka apa tu ga pakkatobba tudang mo teppakani makkedde. De pakai baca teppakka collong ulunna. Jadi sikanja-kanjana, sikanja-kanjana, nasaba di situ waktu paling mustajabah, ya ko tudangi pakkatobbai makanjana di pakkatobbai, alengngi kesempatan makmungnge millau doang. De tona metta ladde ya tu ko siddi menne. Nah, itu. Jadi tamanfaatkangi, katau panritata ko pattareka e makkeda baca Ahmad Ruhullah Muhammad Habibullah. Ipalenna i lima tau ko aroh, nappa ibaca Ahmad Ruhullah Muhammad Habibullah, supaya weddingngi ilolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa dua mitu jalur ko to mai salama, Pak. Nomoro siddi jalur pammase, nomoro dua jalur syafaat. Kaye suruga hadiami. Ya ko meki lolongengngi suruga ka dua mi lalenna. Ya ko tania pammase talolongeng, apa ya talolongeng pammase manessa tamaki suruga. Ya ko lolongengngi syafaat manessa tamaki suruga. Jaji aja banna tanawa-nawai suruga. Iya banna tasappa e pammase siba syafaat. Apa iya talolongengngi iya dua manessa tike tama iya tu. Iyanatu namega tau massempajang tuli suruga mi nanawa-nawai. Aja, iya ko to massempajang pammase isappa sibawa syafaat. Apa iyaniro tike na to wedding tama suruga. Ka iyaro suruga hadiami. Makanya untuk mendapatkan itu pammase, iya ko pammase hakna Puang Allah Ta'ala. Iya ko syafaat, hakna Nabitta. Jadi, natu ampai yalengngi hak Nabitta untuk bisa memberi keselamatan. Tapi tau mega-ega ibadah sunnahna itu. Ya, ko meki lolongeng syafaat, termasuk ko haddesa itu, Pak Bu, ibaca salawat ello ri Nabitta akka 100 ko wenni Juma'i. Haddesa pole ko Aisyah itu. Ko wenni Juma'i, salawat ki akka 100. Kega salawat, iya kaminang makanja itu salawat Bukhari Muslim ini, Nabitta makkada langsung, salawat Ibrahimiyah, itu yang paling bagus. Kega yaseng salawat Ibrahimiyah, iya tahayya paccappurengnge. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Iyanaro salawat kaminang sukku naseng Nabitta. Iya, iya ko iya ibaca akka tellu berturut-turut nappaki millau doang, insya Allah itarima paddoangetta. Jadi de tu nasembarangi salawat. Tapi ibaca akka tellu. Ipakkoling akka tellu, nappa to millau doang. Iya ko tulle baca iya salawat akka 100 ko wenni Juma'i, insya Allah najanciki Nabitta makkeda nalolongeng syafaat tu matu. Makkeda, "Wae, malampe ladde tu, Ustaz. Matekko tu bangi baca iye." Iya banna ro tabaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Atau idi pakeangi, de tapakeangi Sayyidina, kada bani, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya. Makkeda malampe mo pasedding iyaro. Akkeda bawanni sallallahu ala Muhammad. Iya ko malampe mopi naro kaminang maponco kapang. De nasedding gaga. Ponco. Pada istighfar, ya makkeda astagfirullahal azim. Itu yang paling pendek. Apa iya ko memopi polo iyaro makkeda bamani astaga, astaga, astaga. De naga maknana. Iya. Jadi cukup membaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Cuma iyaro ya gurukku, tidak semua bisa mengikuti. Ko de tasepakat silakan. Pak ko to maccarama makko banyak, banyak paham. Iya ko nasuroka massalawa itu pasti saya disuruh kasih Sayyidina. Ini to pesanna. Iya ko mubaca salawat enak lokko Nabitta tari Sayyidina. Aja muakkeda bang Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tariwi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Makkeda pa eko makkeda ko Allahumma sholli ala Muhammad, maega tu Muhammad, Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, maega tu Muhammad. Issa kalau Muhammad niga tu muaseng. Tapi ko makkeda ko Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, de mungkin yang lain. Ya, itu pesan guru kami. Tapi mau tidak sepakat silakan. Iya. Kalau yang begitu-begitu kan hanya pesan-pesan ulama kita. Jadi, kemudian syafaat ya, Pak. Yang kedua, engka to tu syafaat. Narekko bangngi tauwe, ibaliwi bangnge. To mammekko, aja na to maccurita. Maka apa tu ga tau ko bangngi te nappi aja aji curitanna. Iya, aja taccurita, ammekkoki tabaliwi. Engka tu pappebalinna, Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca, asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ribaca, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iya mato ribaca, hayya 'alas shalah, makkedani la haula wala quwata illa billah. Iya ko hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya matoro. Iya miko subuh nalai ima ane pabbangi as-salatu khairum minan naum, kita baca sadaqta wa bararta wa lalika minas syahidin. Iya, tapala mo kapa ero di? Dek. Apa? Ini apa lah ya? Dua tu Pak dong, Pak. Angkat malai cappa'na, la ilaha illallah, langsung ibaca, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, nappa ibaca, Allahumma rabba hazihi da'wati tammah. Jaji tatari salawa okkoro. Ibaca jolo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nappa ibaca Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Baru Allahumma rabba hazihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Makkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalingai bangnge, nabaliwi, nappa nabaca doa sesudah asan, pasti nalolongeng syafaatku matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya, jancinna Nabitta ero. Tapi iya ko meloki malai paddoangenna, engka tu ko tengngana. Iya ko makkedai pabbangnge hayya 'alas shalah, iya mato ribaca. Iya ko makkedani hayya 'alal falah, iya ciorini, makkedaki hayya 'alal falah, nappa ibaca, Allahumma rabba hazihi da'wati tammati shadiqatil mustajabati al mustajabu laha da'watul haqqi kalimatit taqwa. Itu baca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca ini kemudian memohon, pasti diijabah oleh Allah. Penia apala iyaro di? Nale deceng de tapala. Iya. Jadi itu jalur syafaat. Tapi itu yasengnge syafaat, Pak Bu, alena almarhum ini itu sudah bisa dapat. Nasaba engka haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu barakka'na anak makkunrai. Nah, dua anakna makkunrai ya, dua aroane. Iya, makanya untuk anaknya almarhum, pasengngi, aja tasalai sempajang parellutta, mancaji syafaat ki tu lokko tomatoa. Iya ko anak aroane namo 10, de nancaji syafaat. Iya. Kecuali makkapala Quran. Iya. Penghafal Al-Quran bisa memberi syafaat. Iyana makkunraie, namo de nakkapala Korang, namo de, jaji takkada makkapala de, makkedami Nabitta ahli ibadah, bettuanna passempajang. Iyana na makkunraie na passempajammo, dua wawang, makkeda Nabitta, indo ambo'na tidak akan disentuh. Jangankan disentuh, diperlihatkan pun tidak. Namo ipitanna pi naraka de'to. Tu barakka. Makanya tu Nabitta millau doang supaya umma'na lebih banyak perempuan. Iya tona makkokko ampai ye, 1 banding 7. Iya. Kita banne rone kasi accipi resi lorong makkunrai de namana tama lola. Itu. Jadi makanya upasengi anak kita. Ya pesenna metto gurutta ro biasa. Ko pura ko botting na usahakan anak makkunrai. Pertama dan kedua. Makanya anak pertama itu perempuan, anak kedua juga perempuan. Itu wasiatnya memang gurutta biasa. Iya. Makkeda marejjing apa, Ustaz? Deni risseng. Magampangmu tu saya diwasiatkan gurutta itu makkeda napas, napas dipakai. Sitongenna ilmu napas itu banyak, mega tau pake. Termasuk ko melo i jokka te itu mega pake itu ilmu napas. Cuma ini ilmu napas tidak masuk dalam ilmu fikih. Jadi tania pappikki bahas itu. Jadi iyana tu namega tau makkeda itu ilmu sesat. Nasaba yang dia tahu hanya ilmu fikih. Engka metu yaseng ilmu hikmah. Nasaba iyatu nalengnge Puang Allah Ta'ala watakkale tubuh kassara. Yang kedua rahasia, iyanaro pole ku Nuru Muhammad. Yang ketiga adalah napas. Yang keempat adalah ruh. Iyaro ruwe tellu, engka yaseng ruh idafi, engka ruhul kadim, engka ruhul haya. Iyako ruhul haya itu, jadi sitongenna narekko to melo mala dasar makkeda itu ilmu napas, engka memetto. Makanya itu nakkeda lettu memang ko nappa jokka. Itu napake. Nabaca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula. Iya ko nadapi ila itu napajokka alena. Nita memang to alena lettu okko ronrongnge melo nonroi lao, nappa rewa pemeng, nappa nagettang nappase'na. Makkeda gurutta ko mappasawa ko gettangi nappase'mu. Iya ko tappangalai nappa engka mopai monrinna aja mujokka. Tanda musibah itu. Iya ko darat sibawa laut, ipassui nappase'e. Iya ko engka gangka cappu, iya ko mulusi gangka cappu, de nagai monrinna, jokkaki. Dega masalah tu. Tapi kapang mappettui nappa engka mopai monrinna, makkeda gurutta, onroko jolo, aja mujokka. Inatu nakkeda palaba iya balae nappa molai monrinna. Itu semua yang dipakai ulama dulu. Tapi itu ilmu hikmah. Iya. Jadi mega itu napas napake te. Pada mitu ko makkeda melo missengi makkega itu. Tapi banyak yang tidak sepakat dengan itu. Tapi ya tomatoa-tomatoa tariolo tu yang belajar ilmu hikmah pasti napake itu. Iya. Mega ilmu nappasa napake, makkeda iya ko melo i jokka, aja taunna yolo nappasana natesa banyak. Tapi kalau saya silahkan, yang pakai itu silahkan. Iya. Nasaba memang ada dasarnya di dalam ilmu hikmah. Iya mi ko to mabbicara fikih de itu gaga. Iya. Apa iya seko fikih itu masalah hukum. Iya. Kemudian untuk idi sitongenna modala taronna, makkedaka kan, eppa je onroi masessa matu i. Nomoro siddi sakratul maut. Masessa-sessa takut tu. Karena tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi iya tu sakratul maut e, engka pakkuragana te nawedding malomo nolo iya tu. Engka pakkuraga. Aga pakkuraga? Berupa doa. Iyanatu ampai engka tu paddoangeng nappagguruangeng Nabitta untuk sakratul maut itu, termasuk salah satu surah yang bagus dibaca itu, surah Bara'ah. Surah Bara'ah. Termasuk itu kita dianjurkan itu. Iya miko tau ipamadang surah Yasin. Iya, jadi kita kadang bacakan surah Yasin, cuma baca ko baca surah Yasin ko tau madang, iya ko nadapi kalimat mubin, leppangi, nappa tillau doang. Deni baca bawang, pamega tu tau baca surah Yasin ko tau pamadang na baca bawang. Mestinya itu setiap kalimat mubin itu kita singgah. Kan akkapitu tu ko surah Yasin. Itu kalimat mubin, termasuk fi dhalalim mubin. Leppanni, illau doangengngi ero tau. Makkeda pokoknya lasa paccappurenna talengngi kemudahan mulai. Tapi iya ko iya tania lasa paccappureng, tajadikan syafaatnya surah Yasin untuk bisa menyembuhkan dia. Pamega tau tu tau nasanganyo bacang Yasin mate matu. Tania pabbunuh tau iya tu surah Yasin. Iya. Banyak engka gagatta taddengngi matu tibaca. Narekko anu manessa mo anu halala, na idi mappunnai, mapaccing, tabacangi surah Yasin. Ko taddeng. Ka bisa dilihat itu dengan mata batin. Lai bacangi ko nadapi mubin, okko narilau, to millau. Nappa yalengi patunjuk, makkeda okko nataro. Iya ko manessai nala tauwe, makkeda gurutta dena me matinro matanna tu ko dena parewa. Itu barakana ko manessa mui anutta. Ayo ko masalah-salah memang, ai tadde memang tu. Iya, natu namaderri engka tau makkeda maje namaderri tadde diku tak dua lampai, makeddiko. Iya, itu jadi makanya nasaba kuncina kasi deh, Pak. Iya ko Puang Allah Ta'ala punna dena mungkin ala di kono masalah. Ada aja kuncinya begitu. Makanya kuncinya ya apa-apa, ya ko meki salama gagatta, tapakanjaki sakkana. Iya na makanja na sakkana. Namo de tassidakka ko makanja mi sakkana. Iya mi itu tau si mega tau makkeda, ya massidakka le mokka. Iya sakka e wajib. Iya passidakka e sunna mi. Sakka e jolo tarekeng, na de toje na mega, 2 mi sitengnga persen. De na mega. Na iya tomi nissengi te tattamba waramparanna tu ko mappasu sakka, iya ko de nappasu sakka de nissengi. Apa iya ko takkamaja sakka ki iya taungnge misalnya makkeda 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle tamenre. Iya ko passidakka ka de nirisseng. Iya berengi 50 sabbu, iya berengi 100 sabbu, ka de nengka natarekeng. Tapi iya ko sakka manessa tarekeng. Iya ko makkeda misalnya iya taungnge mappasu sakka ki, makkeda 50 mi sabbu. Sisenna tau pemanna 100 sabbu, berarti 100 tu persen dalle tamenre. Jadi iya ko meki missengi dalle tamenre, okoni tu. Namake ga tau pak mega todina tapi mega enrenna. Nasa mega gagana yanu tapi dega meganna. Magai nasaba inrenna. Makanya zakat itu penting. Tawaja laloi. Kanya itu sakka wakka, sekke rakka. Nangka tau, tapi kami matau tu tau maka meto je rakka. Tau toliaro napau nasa maja nangka tau melo yale ni lima kareso. Idi lagi tagganna masih na tau melo yale. Itu ye. Engka meto tau mako tu kikri gala tembok rako kala bocakko. Kakunru. Jadi aja tau masekke. Itu sakka bahaya, Pak. Tapi iya ko makanjai sakka na te titai. Insya Allah. Namo api de to namelo manre bolana te itu ko makanjai sakkana. Kanjai passidekkana de namelo. Itu ada sejarahnya itu ko lise. Lebih 300 bola nanre api. Ciddi bawa bola de nanre api dari sekian 300 itu. Tapi iyaro bola pangatadde. Cappu dau kaluku ku ese'na nanre api, tapi de nanre api awana. Okki Surabaya punana tahu waktu itu. Saya dapat ceritanya itu langsung dari orang yang menyaksikan itu. Okki Surabaya monro. Maka de te makkanre api ko lise, cappu mana bola nanre api. Maka de nanre api bolaku. Maka de te de je gaga bola na cappu mana, nasai de nanre api bolaku. Na belle Puang Allah Ta'ala ko nanre api bolaku. Setelah kembali betul. Alena tongeng memang, tapi iyaro sininna palla'na nanre maneng api. Iya tommi ro bola de nanre api. Satu-satunya rumah yang tidak terbakar itu. Makanya, iya ko makanja isi dia gaga, Pak, insya Allah. Aja takkada barangnge, namo watakkalewe ko makanja iyaro gagattama ko watakkale de nanre api. Makanya paccallang laleng kuburu, paccallang suri monri, insya Allah. Iya ko makanja passidekkata salamaki. Terkhusus kepada keluarga almarhum, upasengi, usahakangi takkibbuarengi wakkape tomatoatta. Kalau saya bikinkan wakaf. Maka moto ga wedding. Wedding wakaf, wakaf Al-Quran, wedding wakaf berupa harta. Kega sang harta termasuk ko engka masigi ibangun tabantu. Ada madrasah tabantu. Jadi mega tu rupanna wedding taipigau untuk kebaikan. Iya. Taniakangi pahalana untuk almarhum. Tapi namo de taniakangi untuk tau mateta, narekko massidekkani wija-wijae, insya Allah mallolongeng pahala. Engka yaseng syafaat pahala. Deceng napigau e anana'e, nalolongeng tomatoae. Iyatu kanja'na ko mega ana', nasaba ko mega makkibua deceng, insya Allah kita akan mendapatkan kebaikan. Kemudian, modala yang kedua walengngi bukan hanya kepada keluarga almarhum, tapi kepada yang hadir, tellu aga-aga aja tasalai. Ya ko iya, jangan pernah tinggalkan. Yang pertama, istighfar. Usahakan iko to melo matinro, tabaca iyaro istighfar. Nasaba iyatu istighfar manessa tu. Salawat juga begitu. Tapegaiwi salawat, pegai istighfarta. Iya ko de tullei, mesti engka takkappui salah siddinna. Misalna, sempajang sunna tahajud, iya ko tajamero aja tasalaiwi. Sempajang sunna wittiri, usahakan jangan tinggalkan. Mesti engka ciddi ta, istilahnya bersahabat ki. Apa iyatu salat lail bisa dikerjakan sebelum tidur. Iyami ko sempajang tahajud, purapi matinro. Makanya jam-jam 10, jam 11, weddinni massempajang penni, ko de toto massempajang tahajud. Namo dua rakanni. Tapi salat yang saya pesankan aja tasalaiwi adalah salat sunat witir, aja lalo tasalaiwi. Namo sirakanni tala. Witir di akhir itu satu rakaat. Namo iya miro tala sirakanni. Ko dena, ko cedde meni wettu, kecuali mega wettu, lakukan tiga rakaat. Kemudian, engka to sempajang sunna, sering saya juga wasiatkan itu. Sempajang sunna duha di awal waktu. Pammula wettu massempajang sunna duha. Tapi panguppuna rakaat pertama sesudah membaca Fatihah ayat kursi ibaca ke-10. Rakaat kedua ibaca qul huwallahu ke-10. Iyatu tauwe ko napigau iyatu makkeda Nabitta, okki laleng pammasena Puang Allah Ta'ala monro. Aja tasalaian. Di awal-awal. Namo iya miro ta amalkan. Kemudian untuk alena keluarga besar almarhum, upasangi makkeda aja tallupai siarai kuburu'na tomatoatta. Paling tidak satu kali satu bulan. Iya ko de nokkoro, assiaraki secara hakikat. Kega siara secara hakikat, ikiringangi Fatihah ko to melo matinro. Setiap selesai sholat fardu, takiringangi Fatihah, insya Allah. Barakka itu. Nala nalolongeng tomatoatta matteru tu. Aganna nalolongeng, appalanna Fatihah. Iya ko wenni Juma'i ko mabbaca Yasingi, tapaccoi untuk alena. Insya Allah malolongeng tu. Saya kira iya upangolongengi Bapak Ibu sekalian, karena keadaan, namo salongi mabbosi tu. Jadi, insya Allah bosi mabbarakka. Iya, jadi kita itu kalau engka tasarai makkoe, ada itu yang dibaca. Jadi kita baca sholawat, nai bapak baca Allahumma hawalaina wala alaina. Itu tiga kali atau tujuh kali, nappa ibaca tabbat yada ketellu. Iya ko dena paja bosi, berarti itu bosi mabbarakka memang to. Makanya aja tapake ro makkeda mappanini bosi, ipadde bosi de. Iya ko tania bosi mabbarakka pasti paja iya tu. Tapi iya ko bosi mabbarakka, tette napano Puang Allah Ta'ala. Jadi ini adalah hujan yang memberikan berkah karena kita sudah berdoa. Jaji aja takkeda ipaniniri bosi ipadde de. Engka tu bosi mabbarakka. Iya. Jadi usahakangi aja. Pada miko meki mappabotting. Aja takkeda ya aja supaya de na bosi de. Biarkan hujan kalau hujan berkah. Sebab itu ko bosi mabbarakka tu, papole pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Saya kira ini yang saya wasiatkan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.